el sonido de letra C en inglés, parte número 4. La letra C suena como sh, sh, cuando está seguida por dos vocales o más. Entonces, ¿se recuerdan que la vez pasada en las otras partes seguida de ciertas vocales iba a sonar como que o como S, pero en esta ocasión como sh? Entonces, si hay, esa es seguida de dos vocales o más. Entonces, ustedes se dan cuenta, está seguida de A, y O, y A, y así, ¿no? Entonces, sí, se dice de esta manera: Ocean, Financial, Precious, Special, Crucial, Official, and Optician. Con excepción de Conceal, ¿okay? Porque en el día siempre hay excepciones. Que tenga muy buena suerte y siga adelante.